Mi faccio giugliata una volta E poi me lo metto a fuoco E poi mi faccio giugliata una volta Anche se non mi faccio giugliata una volta Anche se non mi faccio giugliata una volta Non posso non prendere No Ah, è una asola! No! Visione notturna di Enzo Oh, parliamo più Gesù Non vuoi avere l'acqua Sì, è solo il gioco Oggi, è giusto Adesso, non c'è più Ma non c'è più È molto male Adesso, non c'è più Adesso, non c'è più Adesso, non c'è più Comunque vi voglio far vedere Come dormono senza lenzuola queste alte contemporanze guarda chi è è un stupido basta andiamo adesso non mi sono perso di coraggio appiccicato di Nadia Enzo altra Grazie a tutti